Grzeje wam? Nam również. Nam również, z tego co widzę na razie jeszcze chyba mamy bardzo małą przewagę nad Polską. Tu jest temperaturka, którą dzisiaj pokazywał samochód w okolicach południa w cieniu, zaparkowany w cieniu. Więc na razie jeszcze mamy minimalną przewagę nad Polską, ale klimat na pewno się zmienia, bo ja na przykład pamiętam z moich lat dzieciństwa w Polsce, że jeśli w lecie, w środku lata dobiło tak może do 28, to już naprawdę był gorący dzień. Ale to tylko tak nawiasem mówiąc, żeby się odnieść do bieżących komentarzy na kanale, a teraz już przechodzimy do tematu dzisiejszego filmu. Na początku swojej kariery fotografa ślubnego, fotografa weselnego tutaj w USA, było to około roku 2002, podczas kiedy fotografowałem pierwsze swoich wesel jako główny fotograf, ten, który tak jakby nadzoruje wszystko i od niego zależy to, co się dzieje, jakie są zdjęcia robione, gdzie kto stoi i tak dalej, i tak dalej. Byłem bardzo nieśmiały. To znaczy, tak jakby onieśmielało mnie to, że miałem takie wrażenie, że wszyscy na mnie patrzą cały czas i w jakiś sposób ci ludzie mają wrażenie z kolei, że ja nie wiem co robię, że po prostu wyglądam dla nich jak amator, jak dopiero bym się uczył tego zawodu, a nie jak ktoś, kto dokładnie wie co robi. Mimo że od strony technicznej byłem bardzo pewny siebie, wiedziałem dokładnie jak działa aparat, jakich ustawień używać, jakich obiektywów, jak bawić się światłem i jak komponować zdjęcia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pod względem natomiast pracy z ludźmi, szczególnie, że jeszcze istniała tutaj ta bariera językowa i wyraźnie mówiłem z akcentem, po angielsku z akcentem wschodnioeuropejskim, to byłem po prostu tak jakby trochę zastraszony. I w pewnym momencie doszło to do takiego momentu, że nawet nie chciałem już jechać na następne wesele i wtedy musiałem zdecydować, czy po prostu jestem w stanie sobie z tym poradzić. I nadeszła taka chwila, że powiedziałem sam sobie, że jestem w stanie to zrobić i ode mnie wszystko zależy. Ja jestem producentem tego przedstawienia i ci ludzie nie patrzą z góry na mnie, tylko jest wręcz przeciwnie, oni są pod moim wrażeniem, są pod wrażeniem mojej pracy. Stwierdziłem, że jeśli wewnętrznie nawet nie czuję się jeszcze na tyle doświadczony, na tyle profesjonalnie, żeby wyglądało na to, że dokładnie wiem co robię, to zewnętrznie nie muszę wcale tego pokazywać. I za każdym razem, kiedy nadchodził ten moment, kiedy czułem właśnie, że po prostu rzeczy mogą mi się wymknąć spod kontroli, powiedziałem sobie, że wszystko co muszę zrobić to wziąć głęboki oddech. Dosłownie. Stanąłem po prostu w miejscu, zatrzymałem się na chwilę, uspokoiłem się wewnętrznie i wiedziałem, że wtedy mam kontrolę, że wszystko ode mnie zależy. I nawet kiedy widziałem z tyłu na aparacie, że coś nie wychodzi tak jak powinno, to mogłem zawsze powiedzieć coś, moment, jeszcze zrobimy tylko jedno, żeby było lepiej, upewnić się, że oczy nie są zamknięte. Udało mi się zmienić coś, co cały czas mnie ciągnęło w dół, na coś, co w tym momencie pchało mnie do góry i do przodu. Drugi aspekt tej sprawy to właśnie był ten akcent. Akcent wyraźny, wschodnioeuropejski, którego nie jestem w stanie się pozbyć, mówiąc po angielsku. Zawsze mnie onieśmielał i zawsze mnie wkurzał do pewnego stopnia. Aż do momentu, kiedy zdałem sobie sprawę, że to również może zostać... Aż do momentu, kiedy zdałem sobie sprawę, że to jest kolejna cecha, która z czegoś onieśmielającego może zostać zamieniona na atut. I w tej chwili ten temat podejmie moja lepsza połowa i wytłumaczy wam jeszcze lepiej z perspektywy kogoś, kto mieszka tutaj w USA od urodzenia i przedstawi wam jej własne spojrzenie na to, co znaczy obcy akcent i jak Amerykanie na niego reagują. What is your advice or what is your point of view on all this case of people who are intimidated by their own accent when they speak English and they think they sound stupid or something? I've told you before that I feel like it's an advantage for you because if you were just some other guy like all the other guys around here who just sounds like a typical American, not saying that you aren't very handsome and that makes you unique, but your voice is an especially unique characteristic about you. And I'm not the only one. I've talked to people like my friend Eve about that, and we've talked about how you
kind of feel embarrassed and you tried to change your accent to have less of a Polish accent and more of an American accent. And even Eve agrees with me that that's like something that makes you unique and you. It's like some people wish they had blue eyes because they think they're more unique than brown eyes. Well, your accent makes you stand out and gives you something to talk about with people. It's interesting. It makes you sound fancy and European, and we in America view Europe as this interesting, much more cultured location than us, so you automatically seem like you have a lot to talk about. What is your advice to people who may have similar problem that come here from Europe? They don't think their English is proficient enough to, communicate with people without any restrictions. How do they gain that confidence, and what would you tell them? They should just absolutely not worry about it. I would say the mere fact that you have the ability to speak to us in English and that you have that accent automatically should give you a little bit more confidence, because it's interesting and attractive and unique. And I feel that I don't think I'm the only person who thinks that. I know I'm not. Because it's feel it's interesting to show you off to people. Yeah. You met 100 of women before who said my accent was attractive, right? Hundreds, thousands. Hundreds, like bukus of binders full of women. Zillions. Yes. Yeah. But they do think it's attractive. It's not just me telling you that to make you feel better. It's absolutely People true. come up to you on a daily basis saying, "Where'd you get this one?" They do all the time. They say how lucky I am. How did you catch him? All kinds of things like that. And that's how you boost your confidence. But seriously, I think people who have this accent should know that just the fact that you're speaking, even if you have that accent, don't feel ashamed of it. Feel proud of it and know that most Americans know one language and you automatically know two, at least. Even if one is maybe not as proficient as the other one, I automatically thought you were smarter than me immediately. As always, we're looking forward to hearing your opinions on the subject. How do you guys boost your own confidence? What methods do you use? What do you think is effective? And maybe tell us some stories of when boosting your confidence or having too high of a confidence is not good, because we have those too, but we just chose to talk about the positive aspect of the subject today. So as always, thank you for watching. We'll be back tomorrow with another interesting video, I think. I hope they are interesting.